Pasian in i lametna sangin ah a thuk zaw, a tangzai zaw thupha hong pia in ah nung Nipi nitak in ah hi tak a i khangno Sian mate, amah university a kah ding ciangin ah a pa le nu, sianu le sianpa in ah siapa zong va zawn ni ci-in zong tu ciangin va pai in ah Pasian thupha tampi tak sang uh. Ka pai lam un ah, Japan gam a ding bus hoih pawl hi ta hi in ah, tua tuang, ciah lam zong tua tuang, hoih zaw kan tuang in ah. Tutung ka khualzin un pen nopsa mahmah ung ci tua hong gen nuam ing. Nipi tak ding in ah, a zing ciang Monday Nipi khuavak ni tung in ah tua ciang in ah Sian omna tun khit ciang ah thu ngetna nei in ah, i namna le thupha piakna nei tua ciang kithawi pah beng buang in ah, a sang uh honna pai in ah, a sang uh zong bopi sang tawh na kibang lai ciang tua teng ah bopi zong hong dawn in tua teng ah bopi tawh ko teng nga mate omkhawm thei in ah thupha tampi tak sang uh. In hi hun sungah a sang uh pen Methodist missionary te in ah 1889 kum khawng a, a hon uh in ah. Tua le tua sang un ah bang motto nei hiam cih leh ka lunglut mahmah, mastery for service ci. Position for service. In other words, mate ci leh. Tua dan a a hi ve hi na. Tua sang hon ni ngiat a pen sang naupang a thak bekbek pen 1500 hi zihziah pah phot ahi ve. Sang naupang bukpi pen 20000 bang a kah ziahziah hi. In ah sang zong a campus uh nak thupi lua, nopci lua mahmah, phuitongte pak ding kisa in ah ngum mialmial in ah nak nopci lua ahi ve. In, hih a sang uh i motto in bang hiam cih leh mastery for service in ah, transforming society with compassion and integrity ci mate. Transform society. Tua hi tua pen compassion i ciang ah tana cinna tawh sei neh cin. Tua ciang ah integrity ciang ah tama tih mate. Thuman thutak tawh transforming society a cihna hi. Tua ciangin tak ah amau i sang i motto ah bang om lai hiam cih leh, kei gen ngen tawh kibang zen ahi ve, ka lunglut lua kisa. To serve their neighbors mate. Tua ciangin ah society and the world ci. Khen thum a khen, level thum a khen ahi ve. A masa neighbor mate, i vengte a ding in ah. Tua ciangin a nihna society ci mate, community. Tua ciang the world, i kek zawh leh leitung bup ah cih dan a tua amau i motto om hi ci. Tha ngah mahmah kai ve hi pen hi na. A phualcilte in ah hih dan in ah Japan gam a om mi tampi takte in ah learning center tawh kipan ahi ve. Tua bang dan a pan to tun tun ciang ah mi hih zah ta bang kum sim kum sang na bang 1500 bang kah ziahziah cih pen Pasian thupha hi na, Pasian thupha pia takpi cih ka muh ciangin ah tutung ka khualzin pen kei a dingin ah, tamai hong khat hi cih tua a masa in teci panna le lungdamna hong ko nuam ing. A le tuni pen bang ni ai ta? Bang hang dong kei hiam cih leh kithei lo thei mawk ai ve. Kong dot ciangin ah tamin thei khol lo nai ve ua. Tuni bang ni ai ta cih hong dong mawkmawk hi lo. Tua ahih manin ah tuni pen the world observe Easter Sunday. Dong kik leh how to observe the Easter Sunday ci leng, bangci dan nang na thawhkik nipi ni pen observation bawl na hia, observe na hia ci leng, awkate zekai mahmah na tawh, awkate tho baih in ah Pasian kiang thu ngen in cih khawng, awkate tho baih in ah pak bawl ai kei leh, devotion khawng bawl ai kei leh a tuakna thu ngen ai kei la sa cih bang a tuni Easter Sunday kibawl ai. Nang bangci dan na observe na hiam tuni? Biakinn pai, lawmte tun hi ciang paina tawh hi ta leh tua zong nang i observation khat ahi ve, observe na hi ve. Bangmah te tuni in ah Easter Sunday hong tun sial in ah tuni in ah leitungah Khristian tamai sungah awkhat in lungdam bawl sanga bang hi pawi lianpi pen a thupi zaw hi. Bang hiam cih leh Easter Sunday Topa Jesu Khrist thokik lo hi leh eite i upna pen mawkna hi ci. Paul in cih bang tuni in ah hih Easter Sunday omna om man tuni in ah ei teng khempeuh mawkna suak lo cih i phawk ding deih hi hang. Halleluiah. Tua man thulu ding pen bang hiam cih leh the blessed hope. Hope cih ciang bang hiam cih leh something will happen. Tuni guangzu khat a maw cih lametna khat nei ve. Ahi hang Lai Siangtho sungah hih hope tawh kisai in ah confident, Expectation mate. I lametna deihtaka lungkim taka mate, khamuang taka om hi henna pen Lai Siangtho sungah hih hope a ci ahi ve. Tua le hih Lai Siangtho sungah i ciang hih hope tawh kisai in ah nam nih khen a, a khatna bang hiam cih leh futurity, the time yet to come. A hun cing nai lo, hong cing nai lo. Ahi hang tua i lametna hope pen om lo cih bang om gige, hong tangtung nai lo bek hi ci. A nihna bang hiam cih leh invisibility ci. Tua pen bang hiam cih leh mit a kimu nai lo bek. Mit a kimu nai lo bek. Tua pen nam nih a na gen hi, hih hope tawh kisai in ah. Lai Siangtho Peter sung masa lian 1 a neu 3 pan 9-na sung den ciang simsuk ding hi hang. Peter sung masa a lian 1 a neu 3 pan 9-na sung. Lai Siangtho pawl le vekpi in simkhawm leng ahi mate. Simkhawm ni le. Topa Jesu Khazih Pasian tungah lungdam ni. Pasian tungah lungdam ni. Amah hong hehpih mahmahna hangin sihna panin Jesu Khazih a thawhkiksakna tawh eite tungah nuntakna thak hong pia hi. New life. Nate new life hong pia hi ci. Tua ahih manin i lametna kiam ngei lo a, Pasian in ama mite adingin a koih thuphate i ngah nadingin lamenin i om hi. Tua thuphate sia ngei loin, nin ngei lo, mual ngei loin a om tawntungna vantungah note adingin a hong koihsak hi. 5-na, note upna hangin nitawp ni ciangin na ngah ding uh hotkhiatna nomau ah ahihna a kilatsak nadingin Pasian in ama vangliatna tawh a hong kepsak ahi hi. Tua ahih manin tu laitakin mite bawlsiatna a tuamtuam na thuak manun tawlkhat na lungkhamna uh ahi zongin, hih hang thuakna hangin, hih bang thuakna hangin lungdam zaw un. Hih bang thuaknate a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte ngunte a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin ahih manin kham sangin a manpha zaw note upna zong a kipsak mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua ahih manin na thuak zawh uh leh Khazih hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. 8-na, amah mu ngei lo napi-in na it uh a, amah mu ngei lo napi-in a thu umin, kam a gen zawh loh zah dongin nakpi takin na lung uh dam hi. Tua bangin na upna uh hangin kha thu ah hotkhiatna na ngahna uh ahi hi. I simkhiat Pasian kammal i tangciat Topa'n thupha pia ta hen. Tu laitak television sung bang om hiam cih leh Road to London cih om den ahi ve. A ka sa, mate, Way to London. Bawlung ahi zongin ah, table tennis ahi zongin ah, a tuamtuam kimawlnate, tuate i siamna tungtawnin London kipai thei hi ci. Lampi honna ahi ve maw. Tua tuni na nuntakna sungah, Tapidaw ta dingin ah tuni na i nuntakna sungah hih Easter Sunday thawhkik nipi ni om lo hi leh, Jesu Khazih thokik lo hi leh tuni in ah ei a dingin ah i lampi ding om lo hi cih i phawk ding deih hi hang. Easter egg ci-in ah aktui tuni bel i bawl ta maw thei lo. Nidang lai-in ah Roman Empire a lian mahmah laitak ah Roma kumpite le Roma-te i lungsim sungah bang om hiam cih leh, all life come from an egg ci mate. Nuntakna a nei pongpong khempeuh pen hih tui pan ci ni maw, bang ci ni, aktui. Aktui pan nung piangkhia ci amau i upna hi mawk ahi ve. Nidang lai-a Roman-te i khan lai-in mate. Tua ahih manin ah Hih Easter Sunday cih pen, Easter taktak pen nidang na Passion ahih kei leh nidang lai na pagan biakpiakna a kineih laitakin Easter pawi pen tapidaw ta hi nai lo hi ve. Tua Zotu khawng ahih kei leh milim biakna a neite in ah hih Easter ci a pawipi pen a nak bawlkhia mahmah uh hi ve. Ahi zongin Paul te khantoh ciangin ah leitung pen upside down bawl ciangin ah hih biakpiakna ahi dawi biakna, milim biakna khempeuh teng kilaih mang a, Easter pawipi pen tu in ah Easter Sunday ci-in ah ei tapidaw ta ding nang lut hi cih i phawk ding tua ding hi hang. Tuni in ah Khristian te in ah hih aktui pen bang a deihna hiam cih leh new life, the seed of life, nuntakna ding khaici ci-in ah la uh hi ci. Tua ahih manin tuni in ah Easter Sunday tun sialsial in ah naupang note in ah, den in zong hih tak a i pawlpi ten zong aktui hawm ngeingai kei ve, naupang note maw, Easter Sunday. Tua pen a khiatna bang hiam cih leh new life, nuntak kikna a cihna a lahna hi ci. Tua pen thu kipatna hi phot ei. Naingan i tama khat in ah, naingan i lawngka sung a lut ciangin ah, leitung bup ah tu tak gaunsang kua teng hiam ci a tel kul a, Kawlgam level tawh na pai ahih leh Kawlgam sung kua teng in naingan i tama lawngka sungah kua teng in makai sem hiam ci i tel kul a, sipuai lawngka sungah i lut leh zong sipuai lawngka sungah leitungah kua tu tak bang sipuai lawngka sungah hat penpen hiam, kuate sum lian pen hiam ci i tel kul hi. Tuni in ah tapidaw Khristian lawngka sungah i lut ciangin tuni in ah hih Easter Sunday cih khawng i tel kei leh tua hi thei nawn lo hi. Mate i tel kul ta hi ve. Nung nipi bang kici ta? Nung nipi Palm Sunday. Kidot ciang khat vei tel lo thei ve. Tua leh tutun Lenten season bang hun a kipan ahi ta leh? February kha 22 ni. Tua kipan ni 40 sung, mate, ni 40 sung, Saturday, Sunday kisim lo ni 40 a cin ni ahi ve. Tua ciang pen Lenten season panin ah ua tueng ka la cin ni 40 sung. Hih Easter Sunday ciangciang mate, zan ni ciangciang pen ni 40 sung ni a pha hi ve. Nipi ni le huasa ni nisim, nipi nisim to le ni 40 val ahi ve. Tuate zong thei ding tua hih Zoland tang a zong at khin a na sim le maw. Tua tu in ah bang lut ding hiam cih leh Holy Week. Bang ni le bang ni kikal ahi ta Holy Week kici ci pen? Ni 7 sung ahi ve. Kal khat sung ni 7 om, tua teng pen bang ni kipan hiam cih leh nung nipi Palm Sunday a kipan zan ni ciang pen Holy Week kici ahi ve. Tuni a pha nawn lo maw, tuni Easter Sunday ta. Nung nipi Palm Sunday kipan zan ni Sani ni ciang pen Holy Week ci-in ah nipi kal khat sunga Holy Week sung kisim hi ci phawk ni dei. Tua leh tu in ah Palm Sunday a kipan Holy Saturday ciang pen Holy Week kici hi ci. Tua tawm khat a ciat khatna gen suk nuam hi hang. Hih Sani ni a nung nipi Palm Sunday kipan tuni ciang ni 8 sung maw, tuni ciang ni 8 sung. Tua sung tengah bang om hiam cih leh, a ni masa penpen day 1 ci-in ah, ni 1 ni pen bang hiam cih leh Palm Sunday. Hih Holy Week sung kipatna mate, ni masa penpen Palm Sunday kipan hi, nung nipi na kipan ahi ve. Zechariah lian 9 neu 9na sungah, "Rejoice, daughter of Zion." Zion tanu tapate aw, lungdam un. Na tuan nading lano tung a cih pen Mate a lian 21na sungah a kigengen pen Mate Lai Siangtho ki-at ma kum 500 lai-in ah hih Zechariah in ah a na gensa hi ve. Tua manin ah nung nipi in ah Palm Sunday ci-in ah, nisuh nipi ni ci-in ah Topa Jesu Khrih gualzo a Jerusalem khua a lut ni Sunday ni hi cih i phawk ni dei hiam? Your King Come. Na kumpi pai, na kumpi pai ci. Day 1, mate, tua hi phawk dei hiam. Tua leh ni nihna, day 2 ah bang hiam cih leh Monday, Nipi khuavak ni ta hi ve. Nipi khuavak ni bang om hiam cih leh အမဲစွန်းတော်နေ့ ci ve. နေ့ရက်များ. Passover feast. Paisan pawi kibawl ta hi ve. Tua leh Jerusalem khuapi sungah Paisan pawi kibawl ding ta hi ciang, kikham ding cianga, ne tuamtuam khempeuhte ah thuzui mite tung ziahziah in Jerusalem khua mi tampi tak tung in ah zinbukna awng lo hi ci, Passover. Mate, Paisan pawi kibawl ding ciang mi tampi tak hong tung hi ci. Tua leh Topa Jesu le a pawlte, a nungzuite zong tua Paisan pawi kham dingin ah hong pai in ah Jerusalem khua a tun man deuh, a phak man deuh Bethany khua tai nihna sungah amau tua takah na tam hi ci. Tua leh takah i et dingin ah bang deih hiam cih leh, tua Paisan pawi a kikham ciangin ah ganhing tawh biakpiakna kibawl ding mawk a ciang, tuu maw kei, keel maw kei leh vakhu maw kei leh ak maw cih, tua tawh Jerusalem khua biakinn ah kipai in ah tua tawh biakpiakna kibawl hi ci ve. Tua kipai ciangah bang om hiam cih leh, tua tuute ahi zongin ah, ganhing akte zongin ah, vatawtte zongin ah, a biakpiakna ding uh a ken uh ganhingte pen siangtho hiam, siangtho lo hiam cih pen siampite na sit uh hi ci ve. Na sit masa uh hi ci. Tua laitakin ah Roma kumpi, Roma gam sungah bang sum kizang hiam cih leh denary, mate, denary sum kizang ahi ve. Tua kizat ciangah pen hih denary sum a kizat tua Roma kumpite gam sungah sum kizang pen hih Jerusalem temple sungah kizang thei lo hi ci, ci ciat se ve. Siangtho lo, kizang nuam lo. Tua ahih manin ah hih Roma kumpi gam sungah sum kizang denary pen amau temple worship nadingin ah sum pen kheng kik uh ahi ve. Tua mah Topa Jesu in ah hih ka biakinn pen sum lei sum zuakna hi lo ding hi ci a hangawmna tua pen Nipi khuavak ni ahi ve. Mate, Nipi khuavak ni ahi ve. Kawlgam ah zong hun khat lai-in ah Kawlgam Myanmar dollar ci pong mawk in ah kumpi dang hi in ah, tua pen gamdang mite lei a tun ciangah kheksak in ah, dollar 100 le Kawlgam dollar 100 zong kikimsak uh ahi ve. Ahi hang a i Kawlgam sum dollar pen kizang thei gamdang ah, ahi hang Kawlgam sum kizang thei mah kheksak mawk uh ahi ve. Tua dan mah hih Jerusalem khua Paisan pawi a kikham ding a, a van lei nadingte uh sum pen, temple biakinn a kizang ding sumte pen Roma gam sunga om sumte kizang thei lo in ah, biakinn sunga om sumte kikhek kizang hi cih i thei ding tua deih hi a. Tua manin ah Marka lian 11 neu 17 sungah, "My house will be called house of prayer," mate. Ka inn pen thungetna inn hi ding hi ci Topa Jesu Nipi khuavak ni a hangem gamna tua. Tua day 2 maw. Tua day. Tua leh day 3 sungah bang om hiam cih leh, ni nih ni hi ta, Tuesday. Case dismissed. Hih sungah bang om hiam cih leh, Topa Jesu Khazih biakinn sung om ciangin, tua takah thuneite cih leh authority a neite kuate hiam cih leh Pharisee-te. Pharisee-te pen amau pen sipuai tama businessman-te hi in ah, amau pen middle class ahi ve. A thunei mahmah pawl hi. Tua tung deuh ah bang om hiam cih leh Sadducee-te om hi. Tuate pen lahau mahmah, a cih bangbang uh a pawlpi mite, mate, a kihei pengpeng thei, thunei mahmah Sadducee-te hi. Ahi zongin amau Sadducee-te in ah thawhkikna um lo. Mate, thawhkikna um lo hi cih thei ding hi a. Bang hiam cih leh hih Sadducee-te in ah amau pen inward appearance sang outward appearance-te a thupisak zaw hi a. Pong ne tak uh a siampian mah te pawl amau dan ahi leh. Hih Sadducee pawl maw. Tua nuai bang om hiam cih leh Zealot ci. Zealot minamte pen bang hiam cih leh political party. Naingan party ahi ve amau pen. Herod kumpipa i nuai a om political party. Sanhedrin ruling party ahi ve. Tuate in ah bang nei hiam cih leh Amau i amau ruling party sungah tutna 70 om sungah a tam penpente amau 0-10 ngah uh hi ci. Tua nuai bang na ci priest siampite om hi ci. Tua bang na ci law teacher, lawyer te, tua ciang na a mu ciang a tuate na hih Topa Jesu Khrih na temple sungah a tat gawpna teng mate, ui phan in ah Jesu Khrih pen thah ding a sawm uh, tua pen ni thum ni maw, day 3 hi ta hi ci. Tua day 4 pai lehang, ni lina sungah bang om hiam cih leh, ni thumna, ni li hi na Wednesday. Hih takah bang om hiam cih leh, two heart perspective mate, two perspective. Muhna nam nih. Khatna bang om hiam cih leh, Jesu Khazih pen Bethany ang ta hong om ciangin, tua takah Mary te, Martha te, tua ciangin a sanggampa Lazarus nong mai ve. Tua leh Mary na bang hi hiam cih leh, amah i Topa Jesu Khazih pen man na tel luai ciangin, hih pen zing mah thai mah ciangin si in tho kik in cih tel luai ciangin, kumpite a letsong ni a piak uh hih sathau namtui, pak namtui mate. Tu laitakin ah, tu laitak pau zing ci leng, US dollar 40,000 man ahi ve zen ah. Tu laitak pau zing tawh maw, US dollar 40,000 man tawh Mary in ah a sathau, a pak namtui sukham in Topa Jesu na nuh hi ci. Tua pen amah i nuntakna sungah Mary in ah hih Jesu Khazih pen bel sihna pan a thokik ding cih amah i telna tawh biakpiakna na bawl hi cih thei hi hang. Ahi zongin Judah a kici siaka zo in ah maw, Jesu Khazih pen sumngo 30 tawh na zuak hi ci. A muhna kibang nawn lo mate. Jesu Khazih pen Judah siaka zo in ah hih pen den mahmah ciang si ding la, si ding ni pen bang ci tua teng tawh amah i ang sung deih ciang na zuak pak sai lai ve. Zuak pak ning in ken a miat teng tawh hi ning e ci. Thawhkikna um lo nge ci ciang a na zuak pak hi ci. Tua muhna nam nih maw, tua pen hih Holy Week sungah day 4 na hi ta hi. Ni thum ni maw. Day 5 ci. Holy Week sungah ni nga na. Ahi a ding tua sungah Thursday ni. Come to the table. Biakinn panin ah Jesu Khazih hong paikhia in ci. Hong pai in ah tua khit ciangin ah hih Passover Jerusalem khua a om Paisan pawi ah kham ding paikhia ta uh hi ci. Tua leh nitak lam nai 6 ciangin ah biakinn ah om amau i tum mate pengkul hong kimut ci hi ve. Pasian aw, Pasian aw, hong kum aw, hih lai pau ciang te bang hi leh a pengkul ah, Pasian aw, Pasian aw, hong kum aw, Pasian aw, a ci dan a. Nitak lam nai 6 ciang a pengkul hong ki, hih tak zong nai 5 ciang a mate, ei society, community ciat ah, bang ei a nai hong kim dan a. Nitak lam nai 6 a phak lian ciang a tua pengkul hong ging. Tua pen bang a cihna hiam cih leh, Passover, Paisan pawi, tua kipan ta ding hi ci amau in cawng ngiat ciat hi ta hi ve. Tua pen day 5 maw, ni li ni. Topa Jesu zong amah i nungzui 12 te tawh upper room, innkhan tungnung ah hong pai in ci hi ve. Nausung amau tawh nausung kihona hong nei, puaidawm mengala hong pia, tua ciang a khe silsak in vaikhak in kivaikhak ta. Tua pen day 5 hi a, hih nipi kal khat sungah Thursday ni hi cih thei ding deih hi hang. Tua leh ni gukna ni, Holy Week sungah ni gukna ni, Friday ni in ah final sacrifice. Jesu Khazih ei a ding ah sihna thuak ni taktak hi ci. Tua ni nga ni a kipan Sani ni dong ni bup pen nungzuite a kipan thuzui mi khempeuh pen kong sungah kikalh cip in pusuak ngam lo hi ci. Bang ci a lau ei ve, zong patau. A nung i zuihzuih mawk pa pen tun singlamteh tung kikhai a, si khin ta, tun kivui mawk a, bangci ding hiam cih nungzui khempeuhte zong dai diden a om laitak uh hi ci. Tua tuni-in ah Sunday hong hi kik ta hi. Tua pen chet khatna mate, Holy Week. Chet nihna bang hiam cih leh, the promise of Easter. Thawhkik nipi ni hong kamciam ci ni. Promise. Luka lian 18, neu 30na sungah ni thum ni khit ciangin amah thokik ding hi ci Lai Siangtho sung gen ahi ve. Ni thum ni khit ciangin, a sih khit zawh ni thum ciangin thokik ding hi ci Luka lian 18, 30na sungah mu hi hang. Johan lian 20, neu 29na sungah Thomas in ah bang na ci hiam cih leh, ka mit ah ka muh kei ngiat leh, ka lawn khang ngiat kei leh ka um kei ding hi ci. Ahi zong Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, blessed are those who have not seen me ci. Kei hong mu lo pi a umte pen thupha ngah hi ci. Tuni in ah hih Esther tawh kisai in ah amah i promise hong kamciam mahmah hi ve. Tua kamciamte pen tuni in ah i mit a i muh loh hangin ah hih pen a taktak mah hi. Ni khat ni ciangin ah Jesu Khazih thawhkik man kei zong ka thokik ding ci tawh upna. Tua pen thupha hi ci. He was, i cihna beisa mate, the past. Jesu Khazih pen hun khat lai-in ah he was, he is, i cihna he at the present. Tu laitak is coming, future tense. Thuma amah om dimdiam ahi ve. Mate, amah thum tawh om dimdiam ahi ve. He was, he is, and is to come. Thum tawh om dimdiam hi. Tua leh promise of Easter ciangin ah nungzuite pai ciangin empty cross. Singlamteh vet uh ciang singlamteh lah hawm kei, bangmah na kikhai nawn lo. A Jesu Khazih kikhaina bangmah om nawn lo ta. Tua leh han delh uh, han a zong na om nawn lo. Empty tomb. Roma galkapte in ah tua a suangtum han kiangah a suangtum mahmah pen tan nih gik ci na hi ve, tan nih a gik mate. Roma galkap 20 ten cing zi a na tua tan nih a gik pen mi mawkmawk ten zong a za bang hi zong ah tan 12 na kilik zo lo ve ve. Tua hi a koih ngiat ve. Roma galkap ten cing in ah a tungah tazei dong khat lai ve hi pen cing ah. A khak khit ciangin sil tum hi lai ve. Tua a lungchong ta koih uh hi. A pai khin ngei lo in ca koih uh hi. Tua leh tuni in ah the promise of Easter. Thawhkik nipi ni bang kamciam hi ci leh, ni thum ni khit ciangin keimah ka thokik ding hi, amah a thokik ding hi ci kamciam ka pai ve. Ni thum ni zawh ciangin. Hun khat lai-in ah pata khat om in ah, a tapa ticket tu sang man ding ta. A pata vak in ah, a pa in ah a tapa kiangah, ka tapa aw, hih sang na man ni, buai na lak ni in ah na deih penpen mawtawte khat kong leisak ding hi ci a pata vak in ah mawtaw velvel, tu kei khuasung na vek a vel uh ciangin a hoih penpen mah a pata uh a lei ding a bawl uh hi ci kamciam a pan maw. Kamciam pian ah, tua leh a pan zong a buai lak ni lian ah a pan ah tua a mawtaw man zah lian a Lai Siangtho bu sungah tep in ah, check len ma khat tep in ah a tapa letsong a pia. Tua piak leh a tapa in ah mawtaw hi lo hiam, hih Lai Siangtho dih lai zenzen, Lai Siangtho tawh kikamciam zenzen kei uh cin, Lai Siangtho deihtak leidenna in ciah. A pa tawh tua nungsang kheu nawn lo, amah zong mundang pai. Kum 3 kum 4 sau hi ciangin a pa dam lo, a pa nusia ta. A nusiat ciangin a tapa zong a omna kikan in ah bang le bang le nong ciah kul ding hi, pa zong nusia ta ciangin ah, hih takah inn le lo a kipan neihsa ding khempeuh sayen bawl a nangman na luat ding hi ci. Sapna lai ngah ciang inn a va ciah ciangin ah, vanteng vanteng a phek leklek uh leh a Lai Siangtho bu phek leh tua a lem leh tua Lai Siangtho bu sungah tua a pa in ah mawtaw lei nading a a buai lak ni a, a buai lak ni ciangin a mawtaw lei nading a a check len ma pen Lai Siangtho sungah na om hi ci. Ute naute, tuni in hih thu ngaihsun, ngaihsun ding leng, the promise of Easter. Lai Siangtho sungah kisel ci pai ve. Tua check len ma pen mawtaw lei nading, mawtaw lei zawh nading a check len ma a man zah lian lei ding a a pa in ah Lai Siangtho bu sungah koih pen a tapa in tel lo kha hi. Lei a pai in a pa taisan hi, a pa nusia, ciah kik, a Lai Siangtho a bu a lem kik ciang tua check len ma na mu kik hi. Tuni in ah i nuntakna sungah the promise of Easter Esther in ah hih thawhkikna, nipi thawhkikna in ah ei bang kamciam peuh mawk hiam tuni in ah i nuntakna sungah? Khat ciat khat ciat, keimah ka nuntak bangin note zong na nungta kei uh ci kamciam ahi ve. Tuni in ah i nuntakna sungah tua thawhkikna nuntakna i neih kei a ahih leh ni khat ni ciang tua kitel ding ta hi ve. Tua manin ah a pa in ah hih a tapa a dingin ah amah i promise a tangtungsak hi lo ahi ve. Hi lo ahi ve, hi lo lo ahi ve maw. A tapa na tel lo. Tuni in ah thawhkik nipi na tawh kisai in ah thawhkik nipi in Jesu Khazih in ei a dingin bang kamciam pia hiam? Keimah ka nuntak bang note na nungta kik ding uh hi ci kamciam pia mah tuni in ah Jesu Khazih sungah nuntakna la dingin a thakin Topa'n thupha pia ciat ta hen. Promise om, fulfillment ci a gal ah. Pate, Lai Siangtho a tomna penpen bang ahi ta, Lai Siangtho lui sungah a ki-at. Thei om na, Lai Siangtho lui sungah a tomna penpen a lai a ki-at nung penpen. Ei, Malakhi. Sia Lai Sum Mangte mang kikhawm ngen kikhawm cilna te lo zen maw. Kong gen gen te ven tuate lawm lawm te. Mun dang pai leu cin kidong kha zen leh na sia pai tam mang ci kha leh lo kai maw. Lai Siangtho lui sungah a ki-at tomna penpen Malakhi Lai Siangtho. Tua ciang Mate a kizom. Tua kikal sung kum 7 sung a sai in pi ve ci. I cih nopna hi zong gen gen kai ve. Promise om nak le fulfillment cih om. A hiang tua kikal sung ngak kul. Mate. Ya, Cingpi le Sia Cing note bang Jero piak a kingai kipan a fulfillment pen bangzah kum bangzah tam maw, Cingpi kum 4 kum 5 bang dia. Kum 3. Kum 3 bang ai ve. Kingai. Promise kipia. Ken nang tenpih ning. Ken zong nang ngai mang. Nang lo ngai miang ngai kei. Uo. A hiang a fulfillment taktak pen nung 25 ni. Mate. Tua hi pan ei. Cia ka la sungah tampi tak piang thei. A thumna tuak ni le tawpna maw. A thumna bang hiam cih leh turning toward hope. Johan Lai Siangtho lian 20 neu 1 pan 28na sung en le hang. Mary. Magdala Mary tangthu tua hi ve. Thawhkik nipi ni tun ciangin cih tua. Tuni ahih leh zingsang tung a kipan hih Mary te, mate, han a pai in, tho baih khim a han a pai pah uh hi. Jesu Khazih kivuina han a pai uh hi ci. Hebru 12 neu 2na sungah, "Look unto Jesus, the author and the finisher," ci mate. A kipatna le a tawpna Jesu Khazih en ci, en tawntung in ci. Hih sung i et ciangin ah Mary te va pai in ah, a et uh leh Jesu Khazih kivuina han pen na hawm hi uh ta ci. Nipi zingsang khuavak ma-in Magdala khuami Mary zong han ah va pai-in a et ciangin han khuk a thukna, a hukna suangtum a kilikkhia khin mu hi ci. Tua muh ciangah amah tai panah Simon Peter kiangah a pai ciangah Simon Peter va ko ahi ve. Tua bang, tua bang dan hi vo ka va pai leh a han khuk tua dan ni bang a gik suangtum velpa pen kuan zong na likkhia mawk hiam? Na om nawn kei na kilikkhia vo cih ciangah Peter te zong pai in va delkai. Tua Peter zong tai saisai napi in a kiangah sawh, nungzuite khat makhel in ah, nungzuipa pen va tung masa, tua nungzuipa in Peter kiang gen kik in ah, i han pen hawm takpi mah aw ci ko ngeingai. Tua pen amah i hih Bethany le Jerusalem khua thupiang teng hi ta hi ve. Tua ni a ni news maw, break news hong suak ahi ve. Tua leh Mary pen tua a han a muh ciangin ah lungkia nai lo in ah, ka Topa koi tak a om hiam ci kan hi ta hi ve. I theih dingah hih Mary kici pen Jesu Khazih singlamteh tungah a kikhai lai-in ah a ciah nunung pen Mary na hi ahi ve. Tun inn lam khawng ai ta leh hih khawngah zong i theih dingin ah tua banga si i va khak ciangah kua ciah masa hiam, ahih kei leh kua ciah nunung hiam a ciah, a ciah nunung teng bel inntek teng ahi ve hi-in ah, ahih kei leh inntekte bang ciah masa kei ci zong i thei tuan lo hi ve. A it penpen gentehna i lawmnu bang nusiat ahih leh ei zong ciah nunung ding. I lawmnu bang nusiat ahih leh ei zong, ei bang a nusia hi leh i lawmnu zong ciah nunung ding. A tawpkhakna om penpen. Tun Mary zong pen Jesu Khazih pen singlamteh tungah a si laitaka pen mite ciah ta, a hiang amah ciah, a ciah nung penpen ahi ve, ciamtehna maw. Bang hang hiam, Jesu Khazih pen nak it lua, nak ngaih lua, nak gup lua ahih ciangah singlamteh tungah a kikhai lup ni-a a va pai ciangin mite ciah khin ta. Lamet bei in ah a nungzuite ta leh numei nupi tuamtuamte zong ciah khin ta in ah, a hiang Mary a kici nu pen a singlamteh tungah om nuam lai hi ci tua khatna i theih ding deih hi hang. A nih tua Mary in ah bang hiam cih leh Jesu Khazih singlamteh tung pan a kilakhia in ah han thuk sungah, han sungah a kivui ciangin ah pen han ah zong a tai masa penpen nu hi ci se, sa se ve. Tua Mary mah maw, Magdala Mary pen a kivuina han ah a tai masa penpen hi ci ahi ve. Tuni-in ah nai tai zan i sian uh cin lo kiho in ah, amau zong amau lamah nai tai khat om ciangah a delh masa penpen, a tai masa penpen. Tua a pawlpi upate khat bang kikhop zong tua zah pi a bel uk khol lo ci, mate sia cin lo. Ai a hi nai tai khat, nai lam ci ne, tai bel phawk in ah om leh tung masa lianlian ci mawk ahi ve. In, hih Mary zong pen singlamteh tunga a si laitaka a ciah nung pen mah ahi bangin ah, han a kivui ciang zong han ah a delh masa penpen nu hi cih i phawk deih hi hang. Tua leh han a kidalna suangpi in a kilakhia ta. Lamet bei tai mawk ahi ve. A nungzuite zong a sih ma ni li ni-in ah amau a pa room ah pai in ah nekkhawm zong nekkhawm, a khe zong kisilsak, a om kei kim lai pen hih singlamteh tungah kisih a sih ciangin ah a nungzuite zong koi mun tung hiam cih kitel nawn lo. Mate, bang le bang le i makaipipa si ta mawk ahih ciangin ah i sep ni teng sem mai dih ni guai. I paitu mah, i suzi mah, ahih kei leh i nga mah van kei ni ci a ngen khong man ni na tua bang dan amau dai di diam. Ni nga ni a sih khit ciangin ah Sani ni sung zong pen bel nungzuite na kong hong ngam kuamah om lo ci dai di dia om uh hi ci. Ahi zongin hih Mary in ah a han en in ci. Ahi zongin han pualamah Mary kap a ci. A kah kawmin han khuk sung lam kunin en a ci. Jesu luang kisialna a lu lamah khat, a khe lamah khat puanpak silh in a tu vantungmi nih a mu hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Mary a kici tua nu in ah Jesu khahsuah tuan lo. Nungzui thu mahmah kisate in zong a sih khit ciangin ah, Jesu Khazih sih ciangin ah taisan mawk hi ven. Ahi hang hih Mary in a lungta tua deih kai ve. Hih Magdala Mary ngaihsutna tuni-in ah i laksiam ding tua deih hi hang. Tua leh vantungmite in Mary kiangah ci, bang hangin kap na hiam ci. Tua leh kapkap kei leh van hih ciat in ah, han khuk sung en kawm in ah kap kei, ka Topa luang kuan la tam maw ci, tam lo kei ve. Amah Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, "Women, why are you weeping?" Cry ci lo mate. "Baby, don't cry," ci khawng zang hi maw. Amah a kap mawkmawk hi lo. Weeping cih ciangin dahna takpi mah tawh, mate, dahna takpi tawh, khitui tawh kap in ah. A kah ciangin Jesu Khazih khe lam le a lukhung lamah vantungmi nih puanpak sila tum uh. Tua pen na mei le kha nai tai ve. Tuate na bang dong hiam cih, bang hang inah nang kapkap na hi hiam ci dong uh hi. Ka Topa, koi tak ah paipih uh hiam, koi lai-ah koih ahi uh hiam cih ka thei kei hi, ci-in dong hi ci. Tua khit ciangin a kei le Jesu Khazih mu a ci, Jesu mu a. Ahi zongin Jesu ahi lam tel lo hi ci. I nuntakna sungah hih Mary dan inah, mate, i lungsim i kha a kap ngiat ciangin Pasian i kiang nai mahmah ta hi ve. Ahi zongin Mary inah a kah lian ciangin Jesu Khazih a kiangah a kilat pen man na sa kha lo. Jesu na sa kha lo. Huan cingpa na sa kha na. Sia aw ci ve. Ka Topa, kuan na la hiam? Kuan na sel hiam? A luanghawm ka la nuam hi, a ci ci. Tua ciang Jesu in Mary kiangah ci ve. Mary, Mary ci-in sam. A sap ciangah Mary in zong bang ci hiam cih leh Rabboni ci. Tua pen Hebrew pau in a sia aw cihna mate. Ci-in na tel pan ahi ve. Tu-in ah i haksat la hun laitakin, lamet bei laitakin, Mary bangin i nuntakna sungah i muan le i suan le mate, i belh a nung i zuih Topa Jesu Khrist a sih ciangin nungzuite dangten taisan mahte Mary in ah aman kahna le kahna tawh Topa itna tawh ahi ciangin vantung mite kilang a, Jesu zong kilang a, a nuntakna sungah a muh bangin tuni in ah i nuntakna sungah Pasian i lamdang sepna mun pen i cih pen i haksa penpen, lametna beina penpen Pasian i lamdang sem i cih zong i phawk ding deih hi hang. Amen. Tuni in ah i theih dingah haksat hun le lamet i bei laitakin i din ma dingin ah Esther promise bang hiam cih ngaihsun deih hi hang. Bang hang hiam cih leh tun i ngaihsut ciang hi ah Pau Sian Suan Don Mangte sumpi dong ai sawh i seh ciangah hong pai in sumpi dong ngiatngiat in ah i piak masiah i kiangah ding mawk tai ciangah piak lo phamawh mate. Kawlgam ah en le lutawlte in ah zingsang an a don ciangin pai in ah inntekte kongah a om ciangin a piak masiah dingin a om ciangin kipia veve. Tu-in ah i nuntakna sungah khatvei Topa kiangah mah tawh i nuntakna sungah khatveivei haksatna, dikuatna Mary dan i tuah ciangin ah dinmun pan a ding a Topa ngak le hang na lamdang sepna khat mu ding hi hang cih zong hih tungtawnin i phawk ni deih hi hang. Tua le Mary nuntakna sungah bang om lai hiam cih leh amah i weeping panin ah turning into dancing. Dahna kahna panin ah lamna, lungnopna Pasian thupha na pia to hi cih mu hi hang. Hun khat lai-in ah laibu ah bang kia hiam cih leh Henry's Books a cih khat ah bang om hiam cih leh, The Rich Man in the Valley. Zangkuam, mualkuam zang sungah mihaupa tangthu cih khat kilat i at ahi ve. Tua bang om hiam cih leh khat veng gen hin kai ve in ah Mister Han le Carl mate. Carl a kici pa pen mihau mah pa hi ve. Tua gamkuam zang sungah, tua khuabup, tua ne sungah hau penpen pa hi a ci. Tua pan a huan, a huan cing in ah Mister Han pen koih hi ve. Amah koih ciangin ni khat tua a huang sung khempeuh teng en ding a pai in sakol tung tuang in ah a pai ciangin hih a nasempa Han in ah sun a na ne ci. A na nek ciangin bang mu hiam cih leh, Mister Han in ah a sun a nek laitakin ah bang hiam cih leh Topa tung lungdam ko hi ci dan a, Topa ka lungdam ci. Tua lungdam kohna a neih pen a sakol tung pan in ah kawk in, bang hangin nang tua bangin ah hih na hi hiam a cih leh Han in ah, aw, hih ka sun an pen Topa Pasian a piak ciang amah tung lungdamna kohna tawh Topa lungdam ing ei cihna tawh a ne ding hi ci a cih ciangin tua bang lellel keimah mihaupa in zong Zingsangin zong sameh, sunin zong i kei a lim zong ka nek zong tua bang dan hi ngei keng. Nang hi anteh khat ne le nek lel tak ding pen lungdamna ko tak kei lua ci. Tua leh Tua leh mihaupa zong ciah ding kik tawh. Sagol tung pana ciah sawm tai leh, thu khat gen ning ei. Zantakin mang khat man kai maw, ka mang sungah bang hiam cih leh, hih Zangkuam sungah mihau mahmah pa pen tu zan ciang si ding ci leh aw, ci maw. Hih Zangkuam sungah mihau penpen pa pen tu zan sungin si ding ci, ci ciangin tua mihau pa zong patau lo ta. Aw, kei mihau pa hi mawk kai ta, si ding hi mawk kai ta ci-in ah, inn tung lian, inn tung ciangin phone set mengmeng, set mengmeng, kua siavuan ta maro ci, kua teng niang, tu na piu siama kua teng siam pen an ci, tua teng ai na kizuan sakin. Zan thapai-ah thawl kikhai kei ci ve, si nung a ding cin. Siavuante, medical doctor te mah tawh in a sente na omsak. Siamate zong sente na omsak. Kicingsak kei si nung a ding. Tua leh siavuan pan ah, Mister Carlo, nang pen bel, hih na tuan na sikol bangin ah hat ve teh aw. Si mahmah kei ni ci ei ci. Um vet lo e. Tua leh a zingciang zingsang khuang vak ta in ah, a vak ciangin ah, den a, a huancingpa Mister Han kiang laikhang tung ci ve, ta den khat tung in ah. Tua pa hi lo, tua mihau pa kiang laikhang tung in ah. Tua lai bang te ne hiam cih leh, tu zan in ah, hih huancingpa Mister Han pen tu zan si mawk ei ci. Ngate a zawng mahmah pa pen si ci. Mihau pa pen si lo, tua a zawng mahmah pa, a nasem pa pen si, tua zan a si ci. Hih bang deihna hiam cih leh, i nuntakna sungah mite in ah i muh theihte, mate, i muh theihte. Hauhna i zon, liatna i zon, muh theihte kiam ei. A kimu lo. Korintu sungah, mai a, inward, outward appearance, ci ci ko ai ve. Tua manin, hih tuni thawhkik nipi ni in ah bang gen nuam hiam cih leh, tuni in ah Mister Han pen mi zawng mahmah khat ahi ve. Bang hangin ah leitung muhna hih Zangkuam sungah bang hang mah mihau pen ding hiam? Ahi hang ama gen nop bang hiam cih leh, mihau i cih pen tuni in ah gupkhiatna a sang. Hih resurrected body mate a nei, thawhkik pumpi a neite pen tuni in ah leitungah mihau penpente hi hang cih i theih tua ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tuni leitung khempeuh na nei phial zongin, i nei phial zongin, pau nam tuamtuam thei in ah, vasa bang i ham thei ziahziah phial zongin, tuni in ah hih thawhkik pumpi, thawhkikna pumpi i neih kei ahih leh, tua pen nuntakna meaningless suak ding hi cih i theih ding deih hi hang. Tua manin tuni in ah ute naute, tuni in ah Tapidaw khat i hihna ahih leh tuni in ah Holy Week sungah bang teng pha hiam? Lenten season sungah bang teng pha hiam? Tuni in ah hih sungah bang Pasian kei a ding thuthuk tampi tang koih hiam cih thei kik a. Thawhkik nipi ni in ah ei a ding bang kamciam pia hiam cihte phawk kik a. Tua ciangin ah i nuntakna sungah i puapiakna panin ah turning into the hope, lametna ah ciah kik a, i nuntaknate i kalsuan ding tua deih hi hang. Tua manin tuni in ah nuntakna sungah, leitung i nuntak sungin ah hih thawhkik ni in ah, thawhkikna, a thokik ding pumpi a nei ciat dingin i tan ciat Topa'n thupha pia ta hen cih teng tawh hanthawn ning. I hunte hun uk nu tungah pakap kik ni le. Halleluiah.